Mo kapav dir ou koumsa ki dan Belle Rose Quatre Bornes, le MSM pa ti donn enn sou pou al fer eleksion isi. Sak kandida, seki mo kone, hein, ke se swa mwa ou Kumaran Chetty ki ti la, ti bizin al trouv so prop fason pou li ale, al fer so kanpagn. Mem kan ti ena pou aste bann oriflam, kan ti ena pou aste bann bandrol, Sun Trust ti pe dir ou vinn aste sa ar li. Alor ou ale, ou al pey li pou li donn ou oriflam, pou li donn ou bandrol a enn pri ki swadizan mwin ser ke seki ou ti pou al peye otreman deor. Si ces allégations vinn prouve apre ke sete vre, eski ou onte pou fer parti d'enn lekip ki finn finanse par mafia ladrog? Non, pou mwa, tou sa bann parti politik la parey sa, hein. Pena nanye ki pli diferan ki so kamarad. Zordi ou pe gagn enn ka ki pe et revele, mwa mo'nn andan, mo'nn gete, mo'nn trouve, mo'nn denonse, mo'nn explik tou seki mo'nn explike. Depi le 23 zanvie, ou trouv tou, mem alinteryer osi, hein, kan ti ena bann zafer Euroloan la, ti ena Raidoo, ti ena problem ek Pillay, ti ena enn paket zafer denonse. Me mo pa krwar ki sa bann lezot parti la diferan. Mo pa pou al donn bann detay lor bann zafer ki mo kone. Bon, be nou tou nou kone ki, par exanp, ale, si ou pran dan le ka de 10 milion ki enn parti politik inn pran lavey eleksion, kan linn dir enn zafer enn frod. Pena moralite ladan. Ou trouve zot tou sa bann parti la parey. Se larezon ki fer bizin alternans dan Moris. Se larezon ki fer bizin fer politik otreman. Se larezon ki fer tou zenes bizin leve. Ou panse lapopilasion pou krwar ou kan ou pe dir ki ou pa ti konn ditou lor finansman MSM an 2014, alor ki ou konn boukou zafer ki finn arive dan MSM kan ou ti laba? Be ou krwar ki lapopilasion pou krwar ou kan ou poz enn kestion koumsa, parski mo pe dir ou mo pa kone. Parski definitivman mo pa pou kone. Pa mwa, ou kone sa bann lider sa bann parti politik la, ou pa'nn trouv kofor? Kan kofor ti ouver, komie, be savedir Boolell kone ki ti ena dan kofor Ramgoolam alor? Si mo pran ou lozik la, avek sa bann blok dolar ki kaste la la. Savedir kan ou form parti dan enn parti politik, ou bizin konn efektivman seki arive. Mwa, seki mo trouve dan le sistem, se ki tou sa bann lider bann parti politik la, zot ranpli zot kofor. E finansman parti politik, si ou ti servi enn tigit seki mo'nn fek explike kom baz pou poz kestion la, ou ti pou trouv enn zafer. Mo'nn fek dir ou ki ti pe dir bann kandida al aste oriflam, e kan ou fer ou bann reynion, ou fer par ou. Kan ou organiz enn zafer dan ou sirkonskripsion, ou fer par ou. Ki vedir ki Sun Trust, li, li pe fer kas lor latet kandida. Deziem zafer, dimoun ki pe finans parti politik la, li pe finans sa lider sa parti politik la ki pe grosi so kofor. Kan Ramgoolam so kofor inn eklate, tou dimoun inn al trouve ki ena ladan. Li, li pe dir ou finansman parti politik sa, li pe dir ou pa komision, mo pa kokin mwa. Aster pa kone, si pa pou krwar li, pa pou krwar li. Me si ou al dapre seki li pe dir, savedir tou kas ki ti pe finans Travayis, konpran bien la, Rosanna, ti pe rant dan enn kofor. Dakor? Zour kofor inn ouver, tou dimoun dan Moris inn gagn sok. Me selman nou kone ki pa zis kas finansman, parski ena gro, gro blok dolar pa'nn rant dan sirkwi banker. Sa napa al finans dimoun avek blok dolar ki sort Lamerik pa'nn rant dan sirkwi banker. Me konpran zafer, tou sa kas la kan ti dekouver dan kofor laba, Riverwalk. Apre eleksion, ki vedir sa kas reste apre enn eleksion, kan fini depans tou seki inn depanse dan 20 sirkonskripsion, seki inn reste la ki ou'nn trouve la, dan kofor Riverwalk la. Be zordi kan ou pe dimann mwa pou MSM, be mo panse sistem la exakteman parey. Aster ou pe dimann mwa si mwa mo ena enn first hand knowledge de kouma finansman la fer. Definitivman non, parski la, li zis ant sa lider la ki ale al fer so bann tranzaksion ki li fer, kouma pe revele zordi. E mo kapav dir ou enn zafer, mo pa ti depans boukou kas dan Quatre Bornes, mwa. Mem aster la, kan nou pou ale, nou pou gete kouma Reform Party travay, e nou dir ki tou nou larzan rantre, larzan sorti, nou pou disclose li piblikman sur internet, nou pou fer li odite par enn Big Four firm. E at the end of the day, mo kapav dir ou enn zafer, enn eleksion pa koute sa kantite kas ki zot rod fer pou dimoun krwar la. Se sa bann boug la ki ranpli zot kofor ek kas.